مساء الخير. سأخذكم إلى عالم الشعر لكن بلغة موليير. Donc bonsoir. Je vais vous présenter des poèmes de mon recueil qui s'intitule Ma vie, un voyage. Douce Méditerranée. Un souffle léger vous réveille un petit matin d'été. Un sourire d'arc-en-ciel, un tendre parfum, fleurs d'oranger, jasmin, douceur Méditerranée. Quelques rayons de soleil rendent grâce à toute beauté. Regard tantôt miel, tantôt azuré, et le soir tombant, des senteurs de romarin vous bercent dans les bras de Morphée sous les étoiles d'une douce Méditerranée. Le prochain poème s'intitule Mots en partance. Comme un souffle lointain, ce soir m'éveille soudain. Une étrange odeur dans l'air me replonge dans une autre ère, où je vis mes mots égarés, certaines phrases écorchées, mes rimes qui ne riment plus, mes syllabes çà et là éparpillées devant des pensées agenouillées, ramassant l'encre qui n'a pas à s'écouler. Des feuilles vierges attendent d'être honorées comme il se doit. Des plumes sans aucune envie de tracer le chemin de mes silences, repoussant mes inespérés avances. Au beau milieu de l'ordre des choses, j'aperçois l'ombre libertine d'une magicienne inspiration qui me fuit depuis des mois. Reviens, je te dirai les poèmes et les rêves d'autrefois, les mélodies d'automne qui te mettaient en mémoire. Je fredonnerai pour toi les refrains du Grand Brel que nous écoutions sur la Grande Place à Bruxelles. Je te dirai la quiétude et la paix lorsque les plumes dansent entre mes doigts. Je te dirai ces mots qui viennent me narguer et me libérer à la fois. Je te dirai le bonheur lorsque les silences deviennent mots en partance. Reviens, je te dirai l'histoire de ce marchand de rêves qui passait sa vie à séduire toutes les filles d'Ève. Reviens, je te lirai à nouveau les vers de ma vie jusqu'à mes plus folles envies. Le prochain poème s'intitule Al-Quds. C'est un poème que j'ai écrit il y a peut-être plus d'une dizaine d'années, mais qui malheureusement est encore aujourd'hui d'actualité. Al-Quds. Je reviendrai te prendre dans mes bras un soir quand tu ne m'attendras pas. Je reviendrai te prendre dans mes bras comme je le faisais autrefois. Je sécherai de mes baisers tes larmes, tes douleurs, tes soupirs et tes malheurs. Je reviendrai chanter la paix haut et fort sur tes lieux saints. Combien je bénirai ce saint qui nourrit de courage tous les miens. Al-Quds. Je reviendrai clamer haut et fort ton identité, ta culture et l'histoire de ceux qui t'ont tant aimé. Je reviendrai prier à haute voix, comme autrefois, à la mémoire des enfants de Ramallah et de Gaza. Martyrs sur terre, ils n'ont toi que pour mère. Palestine Ummun al-Ard. Les vers de Darwish résonnent encore tous les jours dans ma tête et dans les ruelles de tes vieux quartiers.
Al-Quds. Mon amour, je reviendrai penser les blessures de tant d'années de haine, de souffrances et de peine. Je planterai du jasmin là où les barbelés ont torturé les rêves palestiniens. Je planterai des rosiers là où la guerre a détruit l'amour des femmes. Al-Quds. Mon amour, comment puis-je t'oublier? Mes enfants portent ton nom. Dans leur regard, ton parfum embaume les pages de l'histoire. Et l'histoire d'un retour, un jour, dans tes bras, est toujours là. Je vous emmène à New York, à l'autre bout de la terre. Ce poème s'intitule Un automne à New York. Le bonheur n'existe pas. Quelqu'un me l'avait dit. Les belles choses ont une fin. Le beau finit par s'envoler au fil du quotidien. Les sourires se dissipent dans la brume des matins. Les mots doux se font rares, frileux, de peur d'y laisser un signe de faiblesse, de soin, ou tout simplement de foi. Un automne à New York, le temps d'une virée à deux, loin du quotidien, de la vie réelle, trépidante, stressante. Belle a pourtant trouvé son prince au milieu des gratte-ciel, dans les rues de Broadway, dans un air de comédie musicale. Je marche dans le New York, the Yellow Cabs, Fifth Avenue, the American Dream, New York, New York, chantait Sinatra. Un feu rouge m'arrête. Je fais le tour de la question. La vie n'est pas un fleuve tranquille. Comme dans un roman, il y a des histoires, des joies et des peines, des rebondissements, des chutes, forcément. Des klaxons m'interpellent, saisir à tout prix les petits bouts de bonheur qui s'offrent à nous tous les jours. Comme des boutons de rose qui s'ouvrent à la vie, des bonbons à la menthe qui adoucissent les journées moroses. Mais le bonheur n'existe pas, m'avait-on dit. On l'invente, on le compose, comme une douce mélodie. On l'imagine, on le dorlote, on le chérit, on l'adopte. Le bonheur est peut-être éphémère. Il entre chez ceux qui veulent bien l'accueillir. Pour un moment ou pour la vie. Mais qui avait dit que le bonheur n'existait pas? À vrai dire, je ne me souviens pas. Et pourtant, il a frappé à ma porte un automne à New York. Lorsque le soleil était au rendez-vous, et le bonheur aussi, je marche dans les lumières de Central Park, le Met, les couleurs de Van Gogh, encore plein dans les yeux, le cœur léger, ma main dans la mienne, le bonheur est à nous, sous le ciel de New York, aux couleurs de l'été indien. Mais qui avait dit que le bonheur n'existait pas? À vrai dire, je ne m'en souviens pas. Je pense que je vais vous lire deux poèmes, deux nouveaux poèmes qui ne font pas partie du dernier recueil. Le premier s'intitule Pêle-mêle et je l'écris après la visite d'une exposition d'un peintre écrivain célèbre, peut-être que vous le reconnaîtrez, et qui a beaucoup écrit et travaillé sur l'enfermement, la liberté, partir, l'immigration et tous ces sujets. Pêle-mêle. Des corps se mêlent, s'en mêlent, se séparent, puis se retrouvent pêle-mêle, et qui se mêlent des affaires d'autrui. Des ombres dansent à l'aube de la cruauté dense du monde. À l'aube de l'hiver,
et à la fleur de l'âge. Des regards, hagards, fugaces, tracent le chemin de douleurs et de rêves inachevés. La vie est un voyage pour ceux qui veulent prendre le large. Mais qu'en est-il pour ceux qui ne savent point nager? Pour ceux dont les rêves ont échoué un jour sur la plage, avant même de prendre le large. Reviennent ces corps emmêlés, écorchés, ciselés dans l'ombre du décor, faits de pierre et d'amertume, mais encore. Et là encore, les regards cherchent la lumière, la lueur d'un jour, la signification du mot toujours. Là, un soupçon d'espoir dans le noir, encore et encore, mais quoi encore? À l'aube du printemps, les soupirs deviennent souffles pour atteindre l'inconnu. Le temps d'un songe, presque réel. Les corps se libèrent et les esprits aussi. Un dernier poème qui s'intitule Dilemme. Des mots couleur d'été, radieux comme des rayons de soleil, doux tels le zéphyr d'un printemps éternel. Gracieux, ces mots glissent dans la passoire de tes mains, traversent le dessin pour devenir pétales de rose, rose de sable, sable de mots, bercé par le vent, emporté par le temps. Le temps s'arrête, des silences aussi gracieux s'installent en toi. Le temps de répondre au pourquoi. Subitement, les silences s'effacent devant la jeunesse, l'audace de mots. Mots qui s'impatientent puis s'imposent. Ils sont là, mais loin d'être là. Tu ne peux les attraper car subtils, irréels. Ils l'ont toujours été. Ils viennent, ils repartent. T'entourent, te délaissent, te narguent, te caressent, t'offensent, t'offusquent, t'honorent et te comblent. Noble mot ou quelques mensonges. Tu ne sais à quoi tu songes, assailli de part et d'autre de toutes ces pensées. Oh, que penser, suffit ce dilemme, ce supplice, quel tandem. Éternel printemps, ou morose hiver, à toi de choisir tes rêves, de faire régner tes vers, être ou ne pas être, là est toute la question.